na bagian-bagian daripada bansa geutanyoe nyang hana meuseupatan, lôn meumohon untuk tidak lagi untuk neupeugah terkait kegiatan nyan nyang kon-kon. Sabab jinoe bansa Aceh ka jimeusaboh di dalam dan di luwa nanggroe. Nyoe lôn peuingat cuman kareuna lôn sayang keu ureuëng-ureuëng nyang lagée meunan. Kareuna peue? Kareuna bék sampai ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan dicap sebagai musoh daripada bansa. Nyan kareuna peue? Kareuna nyoe memang ka meusaboh ureuëng Aceh hari nyoe, uroe nyoe, insya Allah. Walau pih hana geujak lom. Dan nyoe pih taharapkan bukanlah kegiatan yang terakhir. Jadi, lheueh uroe nyoe akan teupeuteubiet saboh sikap, dan apabila daripada pernyataan sikap bansa nyan hana dapat dipenuhi, maka geutanyoe akan tajak nyang leubeh rayeuk lom dan akan tapeugét saboh kegiatan nyang meulaén lom. Peue nyan hana jeuet tapeugah dan hana tateupeue peugah, kareuna nyoe jeuet tapeugah aju adalah saboh kongres untuk bansa Aceh untuk mencapai peue nyang dicita-citakan seulama nyoe. Mungkin lagée nyan ilée Abu Dikira nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, lôn dapat acara tanggai 15 nyoe. Lôn kalon bak posisi positif mantong, bahwa acara 15 adalah jalan nyang ka geubuka lé ulama untuk bansa Aceh. Makna jalan nyan ka tateupeue Aceh nyoe milik bersama, milik bansa Aceh. Kon milik ulama, kon milik po nyoe, kon milik po jih. Milik bansa Aceh. Mangat deungon geubuka peunutoh lé ulama, geutanyoe bansa Aceh nyan bebas peue taneuk peugét lheueh tabaca doa. Karena setiap ureuëng Islam wajib didahulukan dengan doa, lheueh nyan baru berusaha. Dengan tujuan bansa Aceh, baik khusus Aceh pisah dengan Indonesia. Makanya usaha generasi-generasi baru. Maka dalam hal nyoe, tanyoe tajak bak tanggai 15 nyan, bék na kaitan dengan tatuntut hak-hak nyang ka pernah dipeungeut geutanyoe, baik poin Helsinki atau UUPA nyan beuneuteupeu nyan hana lé bagi bansa Aceh. Maka bak tanggai 15 nyan harôh neuciptakan poin-poin baru geutanyoe sibagoe bansa Aceh supaya mangat jeuet taba bak PBB keudeh. Karena poin-poin nyang ka awai nyan ka dimensoh semenjak diteken MoU Helsinki 2005. Nyan hana berfungsi lé bagi ureuëng Aceh dan Jakarta nyan pun poin-poin nyan ka itik lam tong broh. Maka geutanyoe bansa Aceh bak tanggai 15 nyoe lheueh tameudoa bersama, wajib talahirkan poin-poin baru supaya mangat jeuet geuba lé Teungku Fajri keudeh bak PBB. Meunan nyang mulia bak lôn. Jadi poin-poin atau sebab-sebab nyoe harôh neumita keudroe bak tanyoe bansa Aceh sama-sama bak tanggai 15. Nah, meunan Teungku Jerry. Walaupun harôh tanepalkan Aceh. Meunan Teungku Jerry. Jroh Teungku Rizky, mudah-mudahan ban hajat geutanyoe, mungkin panitia hana jeuet geupeugah leubeh ulôn di media. Ya. Tapi mungkin persiapan-persiapan bansa Aceh kan hana meucéh jak peurunoe habis-habisan. Mungkin na Betul. Jadi nyoe lôn na tamah bacut Abu Dikila. Nyoe saboh, apa namanya, himbauan lah dari lôn kepada bansa Aceh meutuah. Bansa Aceh nyang geutanyoe ka alhamdulillah taseumike untuk kepentingan bansa, watée na neudeungoe atau na dikirim kepada ureuëng droeneuh panggilan-panggilan konsolidasi, apalagi nyoe nyang geuhôi adalah ulama, maka sudah seharusnya untuk ureuëng droeneuh neujak dalam konsolidasi nyan. Untuk peue? Untuk neubri pandangan-pandangan, pemikiran-pemikiran dalam bentuk forum nyata. Sehingga kadang daripada pemikiran geutanyoe nyan jeuet geuteurimong. Nyan. Maksud lôn, geutanyoe bersuara di dalam media terbuka lagée TikTok nyoe jroh. Alhamdulillah, dengan tameusu-meusu lagée nyoe pih, insya Allah jeuet keu saboh nilai positif untuk perjuangan. Tapi alangkah leubeh indah untuk tajak, karena segala pandangan, kritik dan saran nyan akan na beuguna apabila tanyoe tajak dalam konsolidasi-konsolidasi. Meunan cit bukan hanya yang dipanggil oleh ulama, oleh mahasiswa dan segala macam untuk tateupeue peue asoe daripada kegiatan yang sedang digagas secara jelas. langsung daripada geutanyoe sendiri dan rekan-rekan yang hadir di sinan. Dan uroe nyoe lôn pike terkait dengan apa yang ada di dalam kegiatan setelah lôn menghadiri konsolidasi, jeuet lôn pastikan kepada bangsa Aceh hana dalam kegiatan nyoe nyang berlainan atau nyang berlawanan daripada perjuangan geutanyoe. Dan lagée lôn peugah bunoe, narasi-narasi nyang kira-kira untuk bék jak dalam kegiatan nyoe atau untuk mengkritik-kritik nyan bék lé, karena peue, hana guna cit kritik nyan meunyoe hana tasampaikan langsung. Jadi sampaikanlah secara langsung. Geutanyoe pulom nyang ka tapeugah sebagai sidroe peujuang, bék hanya sebagai pengamat atau sebagai penonton mantong dalam perjuangan nyoe, tapi cobalah untuk menjadi pemain, karena berbeda antara pejuang seorang pengamat, penonton dengan yang bermain. Strategi-strategi dalam permainan harus tetap taperhitungkan dalam pelaksanaannya. Mungkin lagée nyan ilée. Gak jroh, mudah-mudahan lagée ban hajat Teungku Rizky. Nyoe mungkin pulang keu host lom balik, atau na rakan-rakan keu meuteumanyong. Jadi bacut bak lôn kan. Jadi lôn nilai Bang Rizky nyoe seakan-akan dalam menyuarakan perkara tanggai 15 nyoe, beliau adalah salah sidroe ureuëng nyang ikut terus dalam panitia nyang geusuro lé para gurée-gurée geutanyoe kan. Tapi oke lah, aman ya. Jadi soal dana nyoe ureuëng Aceh nyoe hana that meunan cit. Inoe kan setiap tokoh, setiap gampông kan na tokoh. Takutnya Lôn memang panitia, Teungku Bos. Memang panitia lôn. Oh, luar biasa droeneuh. Sorry, sorry, sorry. Nyan lagi kan. Jadi menyatakan kan, inoe kan panitia hana taturi, hana taturi dum Abu Digila. Maka jih kan harus tapeugah lagée nyan, mah geupeugah droe keuh. Ha, jadi deungon tapeugah lagée lôn peugah bunoe. Turi bunoe, ilôn mandum turi panitia. Nyoe na watée geuh. Oke. Jika lôn peugah persiapan pu panitia. Kiban, oh, man droe bit sakét lagée ureuëng kheun bunoe. Oh, lôn pike kiban ka urusan panitia, rupa jih Bang Rizky panitia. Oke, oke, nyan lagak dah Bang Rizky. Memang lagée Bang Rizky memang harus roh segala bidang. Karena beliau adalah seorang anak muda Aceh yang mampu lah menjadi orang. Jadi lôn tamong soal dana mantong. Nyoe di gampông na keudè, na toko. Cok kutek péng aju inan lagée jameun kon. Tapi bèk na peungeut awak keudè awak toko, hai ju uleh singoh. Beujujur dalam neugara perjuangan. Dan Bang Rizky meunoe, Bang Rizky. Droeneuh adalah salah sidroe aneuk Aceh nyang berbobot lah. Nyoe meunyoe jeuet lagèe-lagèe tokoh-tokoh gamai rayeuk nyang hana ikot serta beujeuet neukheun cit droeneuh. Jadi hana tapandang bulu droeneuh inan. Nyang salah teutap salah. Nyang hana jak nyan teutap salah. Nyang jak nyan hana akan salah. Jadi siapa pun nyang hana jak nyan nyang berarti salah, nyan droeneuh harus neupeugah cit. Jadi hana perbedaan dalam hal nyoe, bèk ikheun lé gob meuteuk fanatik ataupun feodal. Nyan hanjeuet bak droeneuh hidup, karena droeneuh adalah sidroe aneuk agam Aceh nyang mampu, nyang usia mantong muda lah. Aneuk muda Aceh droeneuh. Jadi beugagah droeneuh Teungku Rizky. Oke, host Gurèe Agam, peumeu'ah segala ucapan lôn. Lôn lakèe idin dan rakan-rakan nyang laén. Terima kasih ka neupeuék lôn. Cukup bahagia ka tapeugah haba ngon Gurèe Agam dan ngon awak droeneuh. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah bak awak droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, waalaikumsalam warahmatullah. Yang pasti, Teungku Bos neubi daerah mangat jeuet lôn jok koordinator atau korlap nyang di daerah-daerah, ha. Kadang lagèe haba bunoe jeuet neukonsultasi ngon korlap-korlap di, karena kadang-kadang na kabupaten, dua boh kabupaten sidroe korlap di lapangan atau di daerah. Meunan kira-kira Teungku Bos. Beutôi Abu Dikila, harapan droeneuh beulagak seubeunarjih. Cuman lôn kalon leubeh lanjut keu arah keu depan, nyoe ureuëng tuha keunoe hana paih lom, hana paih lom bersatu. Jadi, lôn mungkin lôn jak secara pribadi, sidroe lôn jak keudeh eunteuk, insya Allah na hadir lôn. Karena memang lôn hana lôn bangun. Teungku Bos, ho hadir, karena meunyoe bak Masjid Baiturrahman, nyan persediaan bajée beunan doh, nyan bék neujak ngon patu pacuk keunan. Nyan neujak keudeh bak lapangan Blang Padang mantong. Beutôi, beutôi, hai bajée muslim ni neujak kan. Hai ka tajak u masjid, tak seumayang nyoe bék jeuet ka plat. Jadi deungon tajak nyan ka teuntée bajée muslim lah tajak pakai, pakai bajée koko. Pakai jakrong. Beuhi muslimah Aceh lah. Beuhi ureuëng muslim Aceh. Gét Abu Dikilah. Terima kasih segala apapun lah. Jroh beuh, gét lôn lakée idin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet leubeh watée that keu lôn. Waalaikumsalam. Gét, gét. Lanjut ju. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, saleuem keupada aulia, anbiya, ulama mutakadimin, ulama mutaakhirin nyang tinggai sidroe-droe sapat teuk dalam geupeujak bansa nyoe keu jalan nyang gét. Alhamdulillah. Lôn sangat meundukung nibak cara acara tanggai 15 nyoe sama-sama tameusapat droe teuh keudeh u Banda Aceh, yaitu u Masjid Raya, dalam rangka tajak meudoa. Ataupun nyang ka lheueh lôn deungoe narasi ureuëng nyoe untuk geupeuteupat asoe MoU, yaitu na padub-padub boh butir nyang meunyangkot gohlom teuseuleusainya bak peumeurintah Indonesia. Uroe nyoe lôn sangat meundukung. Cuma beubeda politik lôn. Acara nibak tanggai 15 nyoe yaitu dalam rangka untuk tapukong peurdamaian Aceh nyoe ka 21 thon keubeurhasilan. Oke, terima kasih. Semangat. Oh, betul lé, closing, closing lé Teungku MCM. Jadi kan, pujoe keu aulia, keu nyoe, keu jih, keu jojong buet nyang keunan guraya nai teupeu peugah. Jadi bacut lé bak lôn kah. Jadi, diskusi beucarông, bék le that iklan. Jadi meunyoe le that iklan kan nyoe akan tabaca topeng-topeng ureuëng nyang asli. Jadi nyoe kan geulantoe iplah jakrong droe keu geutanyoe. Aman, ka nyoe ka jih, kujom buet ka keunan lom mati dalam tikoh ting tong ék Jawa kurang. Meujiteupeu ata. Jadi konsep nyan nyang ipeugah lé jih nyan, nyan peureute-peureute limong droe ureuëng sagai atra nyan. Jadi atra nyan, nyang peureulée taneuk peugah, awaknyan na rapat tikoh droe teuntang hal nyan. Jadi nyang jak peureute nyang meudoa nyoe keu payah tapilah lé bék mawoe ureuëng. Ha, bék mawoe ureuëng. Nyoe keu nyoe nyang jeuet propaganda dalam publik, ka kukalon dalam watée dalam 20 jeuem nyoe, cara jipropaganda haba nyoe keu hinoe keu kocar-kacir ureuëng nyang neuk peugét dalam ranah aksi meudoa bersama dalam masjid, ha, dalam Masjid Baiturrahman, Masjid Raya. Jadi beuna neuteupeue lé ureuëng droeneuh, lôn, dua uroe nyang ka u likot, nyang bagoe nyan teuk na surat bederan, beredar dalam publik. Ya awaknyan di peureute-peureute kaméng-kaméng nyang peukong MoU nyan, na ipeugét cit, na irangkul cit teungku-teungku untuk jak berdiskusi, berdialog tentang hal MoU nyan. Jadi payah tapilah, aksi nyoe adalah beda dengan aksi nyang ipeugét lé tikoh-tikoh teng jih. Bék jak pawe. Nyan ban, enteuk na idekrit ureuëng, bahkan na mitasi-mitasi nyoe, rata-rata wilayah jipeuyö, jipeugét droe keu hantu tanoh jak peuyö ureuëng bati bék kajak keunan. Nyoe meurupakan adalah propaganda gob. Malam baroesa kai sipreuk péng dong nyan, jak keureuja nyoe sagoe nyoe ikah, sagoe jih ikah bati, jak peugöt bati, kaluem potrai prak dong bati nyoe dalam nyoe. Jadi, tapeugah haba uroe nyoe nyang teupat sasaran, beu ék tapilah. Beu ék tapilah beutateupeue masalah, bèk engka tahah aju. Nyoe ka cukôp jai jipeupat pati ureueng-ureueng nyang lakukan ata lagèe nyoe nyoe. Hal nyan neukalon ureueng di dalam aksi nyan toh ureueng mati, kareuna siasah maséng-maséng. Nyan ban. Jadi, nyan manyak sakét mumang tangkorak keunoe meujiék di keunoe meujipeugah teuk haba Quran. Jadi, pat idong, bèk jeuet keu fanatik buta. Lanjut, Yang Mulia. Lôn meunan mantong, Yang Mulia. Lôn hana peureulèe lôn jak kheun keu sentimen pribadi ureueng, nyang peureulèe peugah nyoe seucara netral tapeugah haba. Lanjut, Yang Mulia. Yo. Kru seumangat, Allahu Akbar. Gèt meunan, lôn bisa lôn jeuet, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt nyang barô, gèt nyang di ateueh nyang lôn mulia. Jadi lôn tambahan. Jadi meunoe keuh muphom jih kiban, mantong hana laén sabe-sabe saling mengingat, tapeuingat kon. Jadi keuntungan nyoe keuh bèk salah muphom makna jih keuteuntuan. Di dalam hai rangka nyoe, na keuh, peureulèe peukheun taseumiki, nyoe keuh peusan sabe, tajaga, tawaspada, taantisipasi kan, droe keulhèe keudroe dan umum jih supaya bèk jitamong angén atau bèk na pengkhianat lom di dalam. Tetapi dalam umum jih, pengkhianat nyoe hana gadôh. Ha, lôn yakin cit han gadôh, tetapi nyan hana saboh hal dan memang ka cit ka poin satu. Ha, poin bak Ambo Isa tetap talawan dan pun nyang memang perlawanan. Ha, nyan memang ka mendarah daging saya. Dari Nabi pun teuntèe uroe nyoe mantong pengkhianat. Tapi dalam hai pembahasan sabe nyang geupeugah lé gurèe gèt nyang dari bukon akademisi, dari intelektual, dalam saboh penerangan nyoe keuh geutanyoe untuk tamuphom droe, sadari droe supaya jeuet tamuphom keudroe ilèe dan tapeugah bak generasi bèk sampai mantong tanyoe dipeubangai. Ha, bèk salah peukheun, cok arti. Tapi dalam hai nyoe lôn sangat yakin dan yakin keuteuntuan bak tanggai 15 nyoe na keuh untuk tameusaho tanyatakan bahwa tanyoe mantong na, Aceh mantong na, Aceh mantong meudelat dan hana peureulèe untuk memang keupeuntengan hal laén seulaén keupeuntengan Aceh. Tetapi dalam hai haba laén, lôn mengucap terima kasih dengan lôn silah atau lôn bri makna bahwa saji nyoe haba peuingat. Bèk sampai eunteuk dimanfaatkan oleh penjajah. Nyoe nyang peureulèe tasadari. Tapi lôn sabe meukheun syukur alhamdulillah dengan seumangat jih nyang memang lôn dambakan pun pih kheun ka meukeunong dan yakin nyang geutanyoe dambakan mamandum pun ka trok. Jadi bansa Aceh nyoe ka meusaboh walaupun gohlom trok bak uroe ha, tapi dalam tangieng suasana jih alhamdulillah meunan. Nyoe keuh nyang peureulèe tajaga, bèk sampai rhot lantong èk Jawa. Mungkin èk na mantong nyang jeuet lôn peusan dan pat nyang salah untuk neupeurbaiki dan memang sabe-sabe tanyoe dalam teurimong dipeuingat dan saling mempeuingat. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyoe lôn tamah bacut Abu Dikila beuh, lheueh nyan lôn treun laju sabab nyoe kan, lôn na pu sipupu lôn peubuet kan. Jadi Lanjut, lanjut, Teungku Rizky. Kepada bangsa Aceh yang akan neujak dalam kegiatan pada tanggal 15, neujak hati-hati bak jalan kan, neuhargai pengguna jalan laén dan peureulèe that neuteupeue lé ureueng droeneuh, nyoe sweeping-sweeping oleh pihak sipa-i ka dilakukan. Bunoe na jitamong laporan dari Gampông Awe Geutah, ka na dilakukan sweeping di jalan tol dan geuchik daripada gampông nyan, miseue hana salah lôn, ka keunong beurkah karena na jiteumeung bendera bintang buleuen kan. Jadi hal-hal nyang lagée meunan ka jeuet untuk neupeugét saboh-saboh strategi khusus, ya, karena barang nyang taba nyan bukanlah barang yang disukai daripada pihak-pihak musuh, kan meunan. Lheueh nyan, watée neujak dalam kegiatan, bék tuwoe neucok ie uduk dan neupakék bajée nyang beureuséh, rapi, suci, dan meunutup aurat. Alangkah leubeh jroh jih untuk neupakék bajée taanggab mantong nyoe tajak salat Id di Masjid Raya. Jadi tapakéklah pakaian-pakaian nyang indah-indah lagée geutanyoe taneuk jak salat Id di uroe raya. Dan bék tuwoe cit neuba sajadah sajaron dan Yasin dan tasbih, karena kegiatan nyoe adalah kegiatan berzikir, berdoa, dan na aksi-aksi bela nanggroe dan syariat. Kemungkinan apabila jumlah massa cukup besar, maka bangsa Aceh akan tumpah ruah di Masjid Raya Baiturrahman. Sangkira ureuëng droeneuh hanjeuet neuduek di halaman Masjid Raya, besar kemungkinan ureuëng droeneuh akan neuduek ateueh trotoar atau bak aspal. Jadi bék kuto bajée ureuëng droeneuh, maka peureulèelah untuk taba sajadah, untuk agar kegiatan nyan jeuet untuk neuikuti secara nyaman. Laén daripada nyan, untuk tajaga sama-sama keamanan, ketertiban, dan kebersihan selama kegiatan berlangsung. Kebersihan adalah bahagian dari iman. Jadi, miseue ureuëng droeneuh na sipupu neupajoh untuk snack-snack selama kegiatan berlangsung, atawa na neujieb sipupu minuman kemasan, bék neuboh broh barangkapat galak-galak neuh, tapi neubohlah bak tong broh. Apabila di sekitaran droeneuh hana tong broh, maka neumat-mat aju ilée broh nyan. Nyoe disinoe adalah kegiatan untuk tapeuleumah pakriban bangsa Aceh nyan. Maka seharus jih geutanyoe sibagoe bangsa Aceh adalah tindakan-tindakan nyang meuadab nyang peureulée tapeuleumah, tindakan-tindakan nyang Islami. Bék sampai watée ka habéh kegiatan nyoe, watée tawoe nyang na tinggai cit disinan broh dum. Nyoe kon hantom takalon hal-hal nyang lagée nyoe. Karena lôn sendiri memang berdomisili di Banda Aceh. Watée JKA, tapeugah peringatan PKA, kebudayaan Aceh. Watée lheueh kegiatan nyan selesai, broh dum meusipreuk di Taman Ratu Safiatuddin. Peue jeuet tapeugah nyan termasuk kebudayaan geutanyoe? Lheueh nyan, peringatan Tahun Baru Islam 1 Muharram. Lagée nyan cit, lheueh kegiatan nyan, broh dum meusipreuk bak jalan. Jadi nyoe kali nyoe bék lagée nyan lé. Bék lagée nyan. Jadi jeuet takelola banmandum terkait dengan kepentingan kegiatan nyoe, utama jih kepada geutanyoe peserta untuk tajaga sama-sama. Tajaga kebersihan, tajaga keamanan, dan tajaga ketertiban. Dan apabila ureuëng droeneuh adalah ureuëng-ureuëng nyang dalam kekurangan, ka trok keunoe u Banda, hana neuteupeue peue untuk neupajoh, jeuet neulangkah keudeh u makam Syiah Kuala. Walau pih hana nyang leubeh-leubeh untuk tajanjikan, minimal that ie putéh, bu putéh ngon eungkôt masen na disinan. Jeuet tapajoh sipupu, mungken hana troe teuh, tapi hana kosong lah pruet geutanyoe. Mungken lagée nyan mantong Abu Dikila nyang jeuet lôn sampaikan. Hati-hati bak jalan. Kiban Teungku Aga? Oh, siat, lôn instruksi, lôn instruksi. Bék laén treun. Bék laén treun, adoe Rizky. Bék laén treun, deungoe balon bacut mantong. Kebetulan droeneuh lakée ma nyang laén weh. Lôn rupah mi. Jadi siat adoe Rizky neudeungoe haba lôn nyoe. Lôn phon lôn bi tahniah ateueh nan apresiasi pribadi lôn dan para pejuang nyang na di luar ataupun nyang na di dalam terhadap panitia, droeneuh anggota panitia kan. Nyoe neudeungoe beugét. Walaupun ureuëng droeneuh neupeugah ateueh nan ulama atau bangsa Aceh meusapat Deungon bahasa indah, bahasa dayah, meudoa bersama dan tulak bala. Kaseb bansa Aceh 80 thon bala ateueh rueng dipeugét bala lé peunjajah Indonesia. Nyoe deungoe beugét. Mantong neupeutroh bak ketua panitia atau muafakat ureuëng droen. Karena hai lôn, ka lheueh lôn sebahagian daripada ureuëng droen ka lheueh lôn peugah haba cit. Tapi nyoe nyang geuteupeue secara umum lé ureuëng. Menyangkut dengan kegiatan Tunggu agam. Uroe malapetaka. Putôh-putôh, ha. Oh, nyoe na trang, na trang. Ka trang lom, Teungku Agam. Oke, oke, oke. Jadi, bertepatan dengan uroe malapetaka, bukan, uroe celaka bagi bansa Aceh, uroe bahagia para MUU. Nyoe beuna saboh keputusan politik sehingga peupuléh até bansa Aceh selama 21 thon dipeungeut bansa Aceh oleh kelompok bandit Helsinki, bandit Martti Ahtisaari Finlandia, bandit Gerakan Aceh Menyerah dan bandit sipa-i. Jadi, para ulama uroe nyoe ka geucok inisiatif, bék hanya sekedar baca doa dan tulak bala. Sabab Nabi keudroe, meunyoe hanya sebatas muamalah di dalam Islam, hana geutem muprang Nabi. Pakon geumuprang Nabi? Karena geubela kepentingan Islam dan geubela marwah Islam. Keempat, ya? Walaupun droe hana peureulée na cerita bak lôn mandum, neumeuho kalimat-kalimat ureuëng droe. Bék na di sinan treun yak peukong tuntutan MUU Helsinki, yak peukong peue-peue mantong kai meunyanji Indonesia, ujong-ujong jih meuramah lam tong ék MUU nyan. Nyan hana meuteumé deungoe, Teungku. Akan menjadi malapetaka kedua, akan menjadi eundreuk lalakée ma. Bék sempat bansa Aceh eundreuk bahwa Teungku nyang trok keunan apabila geugeser dari tujuan untuk meulahé saboh pemerintah Islam atau kheun Malikul Adil ataupun keputusan politik yang memihak ke bansa Aceh ateueh nan perjuangan Aceh, apabila nyoe meugeser, eundreuk lôn ikeue akan lôn kutok teungku-teungku nyan nyang memihak keu sipa-i. Lôn akan bersedia bertanggung jawab. Lôn kutok awak droeneuh menjadi Teungku Pancasila yang kedua. Nyoe deungoe beugét. Sabab cukup merana bansa Aceh gara-gara penjajah dan gara-gara para antek yang menyerah di Helsinki. Uroe nyoe ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu wali nanggroe, tetapi dipeusait boh dan. Oke, nyoe deungoe, bék gara-gara eundreuk bansa Aceh ditheun droe hana ipajoh bu, dibi ongkoh moto ijak keunan hanya sebatas doa. Hana meuteumé deungoe, Teungku. Jadi bék digiring bansa Aceh untuk yak peukong kepentingan penjajah, nyoe nyang bék. Lôn hana lôn prediksi ilée, tetapi nyoe bahasa-bahasa peuingat. Oke, eundreuk boh jok boh peulangan, eundreuk taeu. Dan peureulée droeneuh Teungku Rizky nyang seulama nyoe droeneuh sebagai peujuang muda, peureulée neukawai panitia, keubeutulan droeneuh panitia, harapan lôn cukup rayeuk bak jaroe droeneuh. Harôh neupeutrok bak panitia nyan, walaupun le peunumpang gelap deungon peunumpang asli, lôn teupeue, ka lôn raba-raba. Tetapi bék sempat peunumpang gelap nyan dihue bansa Aceh dan ulama Aceh demi kepentingan penjajah. Nyoe nyang bék. Nyoe lôn wanti-wanti bak ureuëng droeneuh. Dan droeneuh lôn harap bék sampai tamong angén cit. Bék eundreuk yak siliek meulisan ateueh ulée droeneuh, akhé droeneuh peue nyang neubeujuang seulama nyoe akan buyar dan akan menjadi ancaman terhadap malapetaka yang kedua bak tanggal 15 Agustus 2026 nyoe. Bék teujadi lagée perjanjian Lamteh nyang ka lheueh meuramah oleh keulompok Abu Durih ateueh nan Pusat. Nyoe nyang bék adoe. Geutanyoe uroe tapeugét seujarah, kon taikuti seujarah nyang ka jeuet keu malapetaka di 21 thon nyang ka leupah di Helsinki. Nyoe peureulée neudeungoe adoe, kareuna droeneuh panitia. Dan teucatat mandum nyoe. Bék eundreuk ulama nyang peugah nan ulama, ateueh nan ulama, ujong-ujong jih yak meulih-meulih ngon sipa-i, yak peukong MUU. Nyoe nyang bék. Peukara ureuëng droeneuh neupeugét di Meuseujid Raya, alhamdulillah, nyan hidayah Allah, keukuatan Allah. Ha, deungon rahmat Allah, geubuka até meulalui jaroe-jaroe dan bahasa-bahasa ulama, geubalot deungon kalimat doa, geubalot deungon tulak bala, tetapi harus melahirkan keputusan politik untuk menyelesaikan persoalan bansa Aceh yang selama nyoe dijajah dan 21 thon ditipée bansa Aceh oleh kelompok bandit-bandit Helsinki. Nyoe nyang harôh neuingat adoe Rizky. Tanyoe pih kayém kontak kan? Hana peukara, lôn lawét nyoe teungoh gabuk, hana masalah. Dan padum-padum droe panitia ka lheueh lôn bithée, lôn peuingat. Bék eundreuk iteubiet kalimat lôn, bék na eundreuk lahé ulama peukong sipa-i ateueh nan MUU Helsinki nyoe nyang bék. Kaseb bandit-bandit Helsinki limong droe di menyerah nyang lhée droe ka maté, ka teukeupak rintai. Lhée droe nyang tinggai teungoh maté cit. Walaupun udeb keu rasa maté jih hana untông keu bansa Aceh. Rugoe keu bansa Aceh. Beudé nyang ka ikoh pih hana ibayeue, ipeungeut bansa Aceh. Jadi, bansa Aceh hana teugantung ngon lumo-lumo blah di laôt nyan, hana teugantung ngon lumo-lumo nyang ipeulara lé Jawa nyan. Bansa Aceh teugantung harapan bansa Aceh bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka deungon geumeudoa, teutapi harôh na konsekuensi politik nyang harôh geucok. Nyoe bèk mè-mè ngon bansa Aceh. Nyoe bila peureulèe rekam that. Jok bak panitia. Jadi bèk mè-mè peukara bansa Aceh nyan darah nyan dan jawöng. Bèk jawöng bansa Aceh dipeumeu'en lé ulama nyan. Deungon berbagai alasan han teumé deungoe. Nyan deungoe kan? Nyan peusan lôn. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, mudah-mudahan darah bansa Aceh, jawöng bansa Aceh bèk jeuet keu peurmainan ulama bak tanggal 24 nyoe. Oh, bak tanggal 15 nyoe. Muphom kan? Kali peumeu'en lé bandit Helsinki, teutapi nyan han jeuet lupakan. Nyan akan na tindakan, insya Allah. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, mudah-mudahan droen sebagai panitia hana peureulèe neuk buka mandum di sinoe, tapi peureulèe nyoe peusan-peusan penting nyang ureueng laén jak peugah bunoe hana neumat ceret, lôn sipak uyueb, lôn nyang sipak uyueb bunoe. Jak peugah peukong MoU. Lôn kontrol lam grup nyoe. Jadi adoe Rizky nyang lôn peumulia, sigoe teuk lôn bri apresiasi keu droeneuh. Alhamdulillah droeneuh na dalam panitia. Neupeutrok amanah lôn bahwa ulama tetap ulama, ulama kon umara. Ulama adalah ulama, ulama Aceh adalah pejuang Aceh dan pemimpin Aceh dan pemimpin umat dan pemimpin perjuangan di Aceh. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok, tetap seumangat dan istiqamah. Ulama nakeuh ulama warasatul anbiya, nyang geutem peujak jihad, nyang geutem peujak fisabilillah, nyang geutem peujak syahid. Kon ulama meulieh-meulieh ngon bui blah di laôt nyang ipeulara lé Belanda nyan. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok adoe meutuah, beuneuteurimong haba lôn nyoe, mudah-mudahan beujeuet keu amanah droeneuh. Akan neumè bak uroe Jumat akan na rapat lôn teupeue. Uroe Jumat keu rapat keuneulheueh panitia, neupeutrok peusan lôn nyoe. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah sigoe teuk dan ubé apresiasi keu droeneuh, adoe Rizky. Mudah-mudahan droeneuh pemuda pejuang nyang jeuet neupimpin Aceh ukeue dan jeuet neupeutimang Aceh nyan melalui cara-cara damai. Insya Allah, tetap seumangat dan istiqamah, doa lôn menyertai perjuangan di Aceh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Gèt jroh Teungku Agam. Jroh. Gèt lah meunan beuh babandum, pokok jih neujak neukalon keudroe eunteuk ureueng droeneuh peue beutôi, peue hana beutôi keugiatan nyan kan. Memang han jeuet tapeugah babandum, walaupun na memang kadang-kadang hal-hal nyang harus taangkat daripada permasalahan-permasalahan uroe nyoe kan. Tapi nyang lagèe Teungku Agam peugah bunoe jroh, eunteuk mungkin akan lôn chat Teungku Agam. Yang jelas, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman. Kru semangat. Allahu Akbar. Merdeka. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Hana sosok saleuem kah? Salam. Kadang hana geubuka mic Pak Geuchik, geuseuôt cit. Oh, lagèe nyan soal latih. Jroh. Berarti bak lôn bacut, nyoe soe nyang jak bak tanggai 15, meunyoe yo bèk jak. Meunyoe jak bèk yo. Karena pakon? Nyoe itanyoe akan taciptakan saboh sejarah, barokon igob iciptakan sejarah nyoe di luwa nanggroe. Kali nyoe itanyoe dalam nanggroe ka tapeugöt sejarah keudroe teuh. Nyan keuputusan bak jaroe droe teuh. Meunyoe kira-kira meuragukan hanjeuet ba bendera, nyan kon keu tanyoe. Meunyoe peureulèe keunan cuma khusus jak meudoa, hana payah keunan neudak i rumoh teumpat-teumpat laén jeuet. Nyan tujuan tapeuramé keunan itanyoe nak ithèe bahwa sajih tanyoe bansa Aceh mantong teutab taharab keu merdeka. Nyan meuneupatéh ureueng droen lôn peugah, meunyoe yo neubèk neujak, meunyoe neujak bèk yo neuh. Meunyoe ipeugah lé panitia soe-soe peugah hai bi ba bendera nyan bèk neupatéh. Nyan keuh nyan peudoman nanggroe tanyoe. Nyan èt that mantong meunyoe meunurot lôn. Seulaka ureueng laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh that-that lagèe nyang ka geulheueh geupeusampoe lé Teungku Agam. Seubeuna jih, keumauan daripada bansa Aceh nyang hadir bak uroe nyan na kheueh hana jiôh daripada pembicaraan yang menyangkut dengan negara, negara Aceh Darussalam. Inti jih nyan. Hana jiôh daripada nyan. Cuman nyang bék taharab geutanyoe selesai masalah di sinan gak peuselesai tuntutan penyelesaian masalah melalui NKRI. Ata cikam balot-balot di sinan. Jadi, singkat cerita laju teupeugah laju, keumauan rakyat Aceh uroe nyan bendera beu-ék. Bendera payah peu-ék bak Meuseujid Raya Baiturrahman. Payah jaga di sinan 24 jeuem. Payah jaga. Ha, payah jaga bendera. Peu-ék bendera ngon iteupeue lé donya. Nyan inan ta-eu treuk. Maka rakyat nyang na geupeurintah jak, hana geupeurintah yue woe. Insya Allah hana deuk, meunurot geupeugah lé Abi Wahid, hana yue woe, lhée uroe yue dok meudeh. Meunan. Jadi, meunyoe na geujak lé masyarakat, geuba luweue-luweue. Insya Allah. Jadi, meunurot geupeugah lé panitia, ureuëng Aceh Rayeuk siap geupeuasab dapu untuk geupreh jamé. Peue lom ka ramé meunan. Jadi, di sinan kheueh nyang geupeuteuntukan cok sikap treuk teuntang peukara Aceh Darussalam. Keupeuntengan nasional Aceh di sinan berbicara. Hana lé jak cerita peukara banjir bondang. Hana lé jak cerita peukara-peukara MoU Helsinki. Hana peureulée lé nan. Ata cikam balot mandum man. Buet kaum peungeut. Nyan ban. Jadi di sinan kheueh nyang keudua, nyang peureulée struktur negara di sinan kheueh di hadapan rakyat peureulée peunyataan treuk. Nyan, lôn himbau keupada peungurus, peutinggi-peutinggi Aceh Merdeka nyang na di dalam ataupun di luwa, neutulông bi masukan-masukan. Ha, apabila panitia hana geuakomodir peukara keumeurdekaan Aceh hana geucantom, maka tapeugét ata laén di sinan laju. Beuna nyan jipeutigah. Peue lom ban uroe nyang beubahgia nyan, uroe nyang sangat seujahteura uroe nyan. Momen perdamaian. Jadi tamanfaatkan untuk tapeuthèe bak donya, supaya ngat jiteupeue lé donya. Inilah keumauan daripada bansa Aceh. Ya, taumumkan di sinan. Struktur negara payah umumkan. Bék teujadi keukosongan keupimpinan. Nyan inti pokok jih. Maka ureuëng beuduyun-duyun geutreun dari gampông, dari jiôh geujak keunoe. Kon cuma geujak meudoá, teutapi geujak jak peubuet, sekaligus geujak peuék bendera di sinan. Oh nan keuh mantong nyang dapat lôn sampai. Silakan lanjutkan. Göt, terima kasih nyang lambông Teungku Ayah. Nyang luar biasa, nyoe kheueh nyang memang peureulée geutanyoe mandum tateumiké, tapahami kon. Jadi nyang jeulaih jih hana laén demi kepentingan nasional Aceh. Tetapi dalam hai nyoe kheueh wajéb takawai lagée contoh nyang ka geupapar saat nyoe.